Сабитимӕ ӕнгом ӕмӕ ӕнувыдӕй чи кусы, уыдоны хсӕн Рубайты Лианӕ дӕр. 16 азы дӕргъы 44 скъолайы ахуырдзаутӕн архайы аккаг ӕмвӕзадыл ӕппӕт ахуыртӕ дӕр цӕттӕ кӕнын. Бабӕрӕг сӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Рагон архитектурӕйы цыртдзӕвӕнтӕ куыд фӕзындысты, аивад куыд сӕвзӕрд. Рубайты Лианӕйы уроктӕ сабитӕн сты аивадон культурӕйы дунемӕ фӕндаг. Сцымыдис кӕнын ахуырдзауты, семӕ ӕргом ныхас кӕнын ӕмӕ алы сывӕллоны цӕстыты дӕр зонындзинады цӕхӕр фенын. Уый у Лианӕйы куысты сӕйраг нысан. Когда изучение первобытного искусства началось? Йӕ урокты педагог архайы сабиты ахуыр кӕнын иннӕ предметы зонындзинӕдтӕй дӕр пайда кӕныныл: истори, биологи, физикӕ, пайда кӕны алыхуызон методикӕтӕй, йӕ алы урокмӕ дӕр сывӕллӕтты бӕллынц. Яна Валерьевна немӕ кусы иумӕ, ахуыр нын кӕны МХК-йы. Уый нын фӕдзуры, раздӕр цы уыди, адӕм цытӕ куыстой, кӕм цардысты, цы хордтой, иуылдӕр алцы бамбарынц ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы, куыд нын фӕамоны, уый. Махимӕ кусы иумӕ Ильяна Валерьевна. Бирӕ цыдӕртӕ нӕ сахуыр кодта ӕмӕ махӕн дӕр нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, цытӕ нын фӕдзуры, уый. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад ӕмӕ дунейы аивадон культурӕ Рубайты Лянӕ бауарзта йӕхи ахуыргӕнӕджы руаджы. Каст фӕци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уырыссаг филологийы факультет, равзӕрста истори ӕмӕ аивады теорийы хайад. Фӕндзӕм курсы та ӕрбацыд йӕ уарзон скъоламӕ кусынмӕ. Ныр 16 азы дӕргъы йӕ дӕсныйадыл у ӕнувыд. Мы все учимся, мы учимся с детьми и растем вместе с ними. Уроки стараюсь делать интересными прежде всего для себя, потому что вести один и тот же урок на протяжении, ну, 16 лет мне бы надоело уже, пожалуй. Работу свою нужно любить. А у нас такая работа, которую нужно любить беззаветно, потому что иначе здесь трудно. Детей нужно любить и слышать и понимать. И в тот момент, когда, не дай бог, у меня произойдет осознание того, что я этого уже делать не могу, то, конечно, буду искать себя на другом поприще, наверное. Цы рӕстӕг кусы ахуыргӕнӕгӕй, уӕдмӕ Лианӕйы фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ зынгӕ фӕхъӕздыгдӕр сты. Фӕлӕ йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, хорз урокы сӕйраг миниуӕг у, сывӕллӕттӕм ирд ӕнкъарӕнтӕ кӕй баззайы, уый. Если эмоциональный отклик я нашла в их душах, и он сохранится до дома. Они придут домой, они откроют учебник. И в этом учебнике вот эти все буквы, я проговаривала их, да, но там теперь в книге они оживут для них. Не будут иметь какой-то подтекст, какие-то краски у этих букв появятся. А это самое важное. Сегодня важно в детях воспитывать то, что называется эмоциональным интеллектом. Недостаточно быть просто умным. Эмоциональный контакт для меня, если я его нашла, значит, урок прошел успешно. Дзӕуджыхъӕуы 44 скъолайы ахуыргӕнджытӕй бирӕтӕн Лианӕ канд ӕмкусӕг нӕу. Ахуыргӕнӕг у ацы скъолайы рауагъдон. Ахуырдзауӕй фӕлтӕрдджын педагогон фӕндагыл ацыд сӕ цӕстыты раз. Махӕн канд не мкусӕг нӕу, фӕлӕ уыди нӕ ахуырдзау. Мӕ йӕ зонын, куыд хорз чызджы. Бирӕ чи куыста йӕхиуыл, йӕ предмет дӕр тынг цымыдисаг у ӕмӕ алы урокы дӕр исты цымыдисаг ссары сывӕллӕттӕн ӕмӕ йӕ уарзынц. Йӕ предмет дӕр ын уарзынц, йӕхи дӕр. Ацы ахуыр аз Рубайты Лианӕ райдыдта куыд скъолайы директоры хӕдивӕг хъомыладон куысты фарстаты фӕдыл. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ бон уыдзӕн сывӕллӕттимӕ ноджы ӕнгомдӕр ӕмгуыст кӕнын. Хуасдзауты Алинӕ, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ.